Bon dia, tur hende presente. Masha danki pa e oportunidat pa por splika algu tokante un enkuesta ku nos kier a ehekutá, ku ta e enkuesta riba dollarization. Banko Sentral sa hasi diferente enkuesta, manera boso sa, i tur esakinan ta hopi importante pa nos por haya informashon adishonal ekonómiko ku por yuda nos den nos trabou. E enkuesta ku nos ta bai hasi over di dollarization ta bai tuma lugá for di 16 di ougùstùs, ku ta djasabra awo, te ku 7 di sèptèmber, i e ta relatá spesífikamente na e uso di valuta ku no ta florin, sea euro òf dòler, banda di e florin den e poblashon di Aruba. I ya, naturalmente e uso di dòler ta algu ku pa hopi tempu ta usual na Aruba, desde ku Aruba a haya su status aparte ku nos tin florin, semper den sierto nivel dòler a wòrdu usá, esei ta natural. Sigur si nos sa ku turismo ta un sektor importante pa nos ekonomia. Pero e idea ta pa sa eigenlijk kon hopi dòler tin den riba kaya, manera di bisa. I ora e propósito di e enkuesta aki ta pa midi e nivel di cash dollarization bou di e poblashon di Aruba. Cash dollarization, nos ta papiando spesífikamente over di plakanan físiko, esei ta moneda, plakanan di papel. Naturalmente tin fluhonan di dòler tambe den nos ekonomia ku ta pasa den sektor finansiero. Esaki nos a kapturá hopi bon kaba ku nos estadístikanan ku nos tin na Banko Sentral. Pero ta trata ora spesífikamente kiko e personanan ta tin den nan man na dòler òf otro valuta. Pakiko nos a hasi e enkuesta aki e ora? Netamente pa komprondé mihó kuantu dòler òf otro valuta tin banda di e florin rubiano den nos ekonomia na e momento aki. E informashon aki ta valioso pa Banko Sentral pasobra duna nos informashon adishonal di e kantidat di plaka ku tin den sirkulashon na kada dado momento. I esaki ta informashon ku por ta hopi útil pa Banko Sentral, prinsipalmente pa su maneho monetario. Tur aña regularmente tin un Monetary Policy Committee na Banko Sentral ku ta analisá informashonnan ekonómiko i e informashon aki tambe por yuda nan den e trabou ei.